Tseg kiag, kuv kom nws pom thiab thiaj li mas, pom pob tw liab plig, zoo rau qhov kuv tsis tau maj npaum li cas na, ces maj ntshe ces tab tom tog tog xwb mas ntshe tom tom ntawd tshwm rau ntawd xyov kuv yuav ua cas li. Tuag mas. Os, ua deb, thaum twg los peb, thaum twg los peb, tsis txawj xos li koj tus ko. Ab no, ntawd nyuag xwb mas. Ntawd li cas na, koj tej qaum zos ces cov koog nyuag ntoo ntawd tuaj yim cuaj koog ntoo txawj xos koj puas paub na, muaj tej txhais khoo na. Koj ces kom kuv tuaj saib koj xwb ces tuaj nrhiav nyuj no ib txhis kuv tau koj pem tas ces koj mas yuav ib txhais koj, mas yuav ib txhais. Coj koj tau niag saw liab liab koj coj mus pauv. Tseem nqhis qhov no ntawd thiab na. No ntawd hav zoov nuj txeeg xwb ntawd li cas na. Xav npaum no na kuv tshaib plab heev lawm no koj puas paub tias txiv ntseeg los tsis. Cov nrad kom yog ib yam cov qis no. Tub sab hov, nej peb ntoo ha, tub sab twg ne? Peb caum, peb caum puas yog tub sab? Tus pom tau no mas cov tawm tsuj tag npaum no caum puas laib sab. Tham koj tuaj tsis nws koj lub. Tub sab, tub nug twb ua no thiab. Tim kaaj ntag los mas, luag twb tias pem toj pem thaum ib leeg qhov tuaj txog ntawd yij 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 khiav kiag. Zoo rau qhov kuv tsis tau maj npaum li cas xwb, tseem maj ntshe tseem tab tom tog tog xwb mas ntshe cov tom ntawd tshwm plaws ntawd xyov kuv yuav ua cas li. Tos kuv tsam kuv tsis nrog koj mus nrhiav nyuj os. Nws tsis neeg ntawd ib cas peb nyeem tuag yom, di ntshab ib cas tau nrua yom, ncig nyob muag nrua na.